Halo, siema, witam was. To już powoli zaczynamy. Chwileczkę, jeszcze jedną rzecz zrobię tutaj. Obraz wyłączę. Spoko. Dobra, no to zobaczymy, co nam tu dzisiaj PS Plus dało w gratisie za abonament. Dobra. Jak wam pasuje tutaj ta... Aha. Znowu jest problem z... Dobra. Chwila. Nie. Tu się... Tak. Muszę dodać. Przepraszam. Coś jest za... A. Jest tak. Dobra, jest. Jest już. Mamy to. Dobra. Dobra. Jeszcze tutaj. No. Może to. A. Dobra, no to chyba to już będzie działać wszystko. Oj, mam nadzieję. Di Ravello Week continues in the Mediterranean tourist destination of Medici. The annual festivities are held in honor of Medici's de facto head of state, General Sebastiano di Ravello. This is pure insanity! Jakby się coś działo, to nie mówcie. Ah, explosion averted. Okay. Di Ravello's iron grip holds firm amidst numerous reports of human rights violations. Some dissenters are allegedly sentenced to forced labor, Myślę, że mining tyle the mysterious wystarczy. material bavarium, while others Dzięki. seemingly just disappear. Jak coś, to jeszcze napisz, czy więcej ściszyć, czy mniej. No one should wield the power of Bavaria. Krzysiek. You are welcome, son. You are welcome. Słychać mnie. Kurczę, no nie strasz, że mnie nie słychać. Barnett!
Teraz już mnie na pewno musi być słychać. Teraz już troszeczkę podwyższyłem dźwięk, także dźwięk mikrofonu. Krzysztof, ile zajmuje? Chyba 40 giga. Nie chcę cię scyganić, ale chyba coś takiego. You believe this guy, Rico? ETA to LZ, 4 minutes. Morning, sunshine. No, sorry za te Wake opóźnienia. up, Rico. Showtime. Sheldon, Obejrzymy, co to where's the za good stuff? gierka. Oh, damned if I know. Hell, there may not be any good stuff. This is for the rebels? Or is it for the Ravello? One or the other. It's kind of hard to keep track. Nothing's changed since Banal. Now, that can't be helped. You see, Sebastiano di Ravello is sitting on a ton of Bavaria, which makes him the agency's best goddamn friend. This was my home, Sheldon. Well, enjoy your homecoming. And, don't forget the 45. Easy, jak ci się grało? Fajnie ci się grało You're w to? meeting your friend, right? Mario, we go way back. Good, good. LZ's 2 clicks out. Miałeś tam jakieś problemy z grą? Now, What are you planning to do, son? something subtle. Here we go. Wish me luck. Tak, życz powodzenia. Never needed it before. Hot damn! Co niby teraz mam robić? Aha, takie coś. O, coś. Aha. Takie. Takie bajery. Dobra, tyłem idzie coś strzelać. Aj to. Już nie wiem, w co mam walić. Co to mam strzelać? Piesek zielony. Co tu mam ładować? Ochronić samolot, no dobra. Aha. Siema masakra, siema. Aha, Krzysztof. No właśnie nie pobrałem tego. Nie pobrałem tego. I gdzie ja mam wylądować? Gdzie mam do jaskini wrócić? A tutaj. O. Krzysztof, no nie pobierałem tego. CTE. Może. See, it's me, Mario. Aha, to na takiej zasadzie działa, dobra.
could use some help. Get up here and give me a hand and climb fast. No spoko, tu jest jakaś broń. Podnosimy. I co ja tu mam zrobić? Co mam tu panowie zrobić? Tutaj? O! Easy chyba, że coś zmościł. Tak było? The militia are here. Take him out. Yeah! I bet you militia were not expecting Rico fucking Rodriguez. Żyły. Uwierzycie? Masakra. Ale Easy widziałeś, co Szek zrobił? Wziął ta bazuka całą rozwalił, dobre. Rico! It's been so long! Years! You came just in the nick of time. The Ravelos militia would have killed me for sure! Ach, to trażyk. Nice work, Porobił. Mario. You learned a thing or two since I left. Yeah, you're not too bad yourself, huh? You still don't cover Ale yourself. powiem wam teraz to nowe Always stanowisko. cover yourself. You don't- Podoba mi się. Ładnie, wygodnie sobie siedzę. Insanity! I saw you coming in on the plane, and you were like, Jest fajnie. Powiedzmy plecy prosto. Nie tak przedtem. I'm glad you're back. It's good to see you too, Mario. No masakra, odpalej, odpalej. No jest jakiś problem z serwerami, wiesz? Mi cały czas... Hey, Mario. Wypisuje, że się tam nie umie połączyć, jakieś tam pierdoły. Nie wiem o co chodzi. No. Mario, where are you? We're pinned down. A, to We're ja mam coming. jechać. Step on it, Rico. You're a rebel now. You know how it is. One thing leads to another, and then bang. Mario Frigo is holding a shotgun fighting the No idzie to auto rozwalić, czy coś? A, to jest samolot wręcz. O! Checkpoint. Don't stop, Rico. Cia! Nice one, Rico. It's just his militia have taken over all the towns, converting the police stations into... To auto coś jeździ, albo... I had to start fighting. You see, Rico, Medici has changed a lot. O! Ojojoj! Kogoś mam tu przyjechać, czy co? Here they are. I wish we could use that tank, but it's not going anywhere. I co? I
bet the Ah. cannon still works. Co moi nie. No to ich chcą poprzejeżdżać się, co? Tak troszeczkę oszukamy gra. No. Nie wiem, ile życia mi zostało. No co? Pali się. Jak się z tego wysiadło? No już wracam, zamknij się. Gdzie tu jest ta broń do cholery jasnej? Dobra, spoko. Doom impending. The farm is compromised. Expect to be overrun soon. Requesting assistance. Rico, can you go? You have to protect her. I'll meet you up there. No problem, Mario. You can take this chopper, Frotre. Co teraz? Mam do helikoptera. Good morning, citizens of Medici. I'm apparently the new voice of the General's News Network, your only legal source of current Pewno. events. Another successful Di Ravello week is in the books. O, jak to? Some minor reports Jest of to- anti-government to action, darmówka. but we have troops en route to utterly destroy the last pocket of resistance as we speak. Viva Medici! No. Powiedzmy, że nam się udało. You must be the backup! Get up on the tower and man the guns! Co mam zrobić? A. O. O. Oj, oj, oj. To było niebezpieczne. A. I to.
Wariacie. Dobra, no jestem gotowy. Aha. Krzyży coś nie? Nie, no nie będę odłączać tej broni. No, gincie frajerze. Dobrze się. Już? We did it. Spoko. You know, I mean, I did it, Listo, and you PL, had dzięki, że some. We're like a wpadł. good team, eh? Frigo and the Oj nie. It's a buddy film waiting to happen. Wow. I No, look taką gierkę amazing. wam powiem. Ah, there you are. Dima, Ali Umara Powiutko, no. Taką Radius not shattered. Scaffold intact. spokojna tego This gra. rubber mother's dated. Huh, ancient. Time No for na a razie dużo Come see me when dużo practicable. wysiłku ode mnie nie wymagał, Practicable. ale I must zobaczymy, investigate which is which. zobaczymy co dalej będzie. It's nice to see you too, Dima. Oh. Hello. Misja wykonana, widaj w domu. Your grappler's still outdated. Come see me for upgrade. Aha. I co niby tu mamy do... A. Amunicję mogę pozbierać. Dobrze. Fajnie takie. Ale chyba zrobię jaja. Czekajcie, pozbierałem wszystko do cholery. Znając moje szczęście i moje umiejętności, na pewno, że po tym zapomniał. Zapomniał tego niczego. Jest tu w ogóle coś jeszcze ciekawego? Aha, misja. Oj. Oj, oj, oj. Chwilę się zastanowię nad tą misją.
Dobra. O! Co za to teraz było? What's happening out there? Respond immediately. Czekaj, dajcie mi minutkę, za chwilę. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Spróbujemy sobie to. Misja, o co tam chodzi? This is a dangerous undertaking, rebellion in Medici. Follow me, for something entirely not clone-related. Come. It's an improved model. We can begin field tests immediately. Do you still have your parachute? Si. Good. I'm glad we were able to reduce the catastrophic failure rate. We were cautious, thorough, safety-minded, not like... Dima. Remember Guatemala. I am not cut out for field work, but you rescued me. After Guatemala, I was assigned to study Bavarium. Bavarium exists only in Medici. It's curious. In addition to its magnetic properties, Bavarium can be refined into a powerful explosive, or almost limitless fuel source in the wrong hands. Oh, Rico, Bavarium is in the wrong hands. We're going to change that. I know I can count on Mario, Dima. What about you? I made a lot of mistakes, Rico. Forgiveness begins with action, Dima. Yes, but... No more excuses. I will help. I will meet you at the outpost, Guardia Alpha. You can help me test some new equipment.
No to nam się ładuje. Rico, launch the grapple. While reeling in, open your parachute. Ah, good. Aha. Now, try again. Must rule out beginner's luck. Good. Now come meet me at Guardia Alpha. Try using grapple while parachuting. Whoa. Reel in to pull yourself through air. Like flying. Oczywiście zaś za daleko. Dobra. Powiedzmy, że mi to wyszło. Rico, stop! Don't! There. Ah, explosion averted. Explosion? Safety first. Are you alright? Yes, move. All right. I should be on hand to address any hiccups in the design. What? You are not afraid of flying, are you? No, an acrophobic agent. Preposterous. Oh, these are rebels. Salute. Salute. What did you do to me? Co? It's a march of technology. Your Co ona grappler mu has been zrobiła? updated. Zmutowała go. There is less chance for Jak violence jedzenie in the GMO. attachment. You can now tether two items and retract. Your friend Mario suggested we call it Hachino 3. Although that name will likely not make it past legal. This Guardia Alpha seems like a good place to start. Maybe take out that gate? Yes, it will allow you access to the outpost. Oh, I have noted that the rebels are weak at climbing fences. Poor diet, perhaps. I know you guys have had it rough, but this changes everything. This device will let me tear the outpost apart without bullets. Okay. Nie działa. Aha, tak. Kurde. Takiej zasadzie. No. Za spoko. Teraz co? Mam wszystko tym zniszczyć, a? Powiedzmy, że wrócimy tu z powrotem. Teraz teczka. Aha.
No i coś się tam panu udało. Track now functional. Also, I request additional assistance. Please, note new coordinates. O. This is shoddy work. The firewall is positively Coś nam coś tam smuci pani. Oj, oj, oj. Ja, człowiek zmęczony, no powiem. It's a retaliatory strike for last night. The rebels are in peril. They'll be overrun, To aż crushed by się opposing ground fajnie nie grał. It's tragic, yet exciting. Not exciting, not as an attack exciting. I misspoke. This is an exciting chance to test my newest invention. What's that? Also to avert disaster. Zresztą Put też out już your późno hands. godzina. Like so. What are you doing, woman? Huh? Ow! Done. You now have wingsuit. Handy for gliding. It's best if you start near precipice. Wingsuit to bridge. I hope this works. For both our sakes, Rico. Aha. Panamo. We have got to make things right. Oby to działało. Oko. Fajnie być takim. O! Hey, Dima. This wingsuit isn't bad. Might not have mentioned. I've given you experimental device GE-64, Bavarian base planted explosive. We'll start with the bridge then. Gdzie mam się udać? No dobra. Aha. Kurde. Hej. Ale jak to mam wam podłożyć? W takiej zasadzie. Daleko. Oh, fuck. Aha. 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 Aha.
Dzięki Easy, ale... Troszeczkę to nie zrozumiałem. Klikołek, a... Nie umiem jak tego podłożyć. Czekaj, co to? Kamerki nie ma? O, już jest. Hey, Dima. This wingsuit isn't bad. Might not have mentioned. I've given you experimental device GE64. Dobra. Bavarian base planted explosive. We'll start with the bridge then. No i co? Mam tu podejść? To nie działa. Dobra. I co? To też tak mam zrobić? Co już? Ja pierdzielę, co za chore. Ej, Easy, co to jest za chore? Czemu to jest takie chore? Serio, Easy, chore to jest. Dobra. Ja cię kręcę, to jeszcze raz to muszę spróbować, że jest tak zmęczony. Hey, Dima. This wingsuit isn't bad. Kuźwa. Aha. Ja cię kręcę. O, ja cię kręcę. I ty to niby zrobiłeś, Easy. Dobra, jeszcze raz. Zobaczymy. Skoczymy. Hey, Lecimy. This wingsuit isn't bad. Spadochron, spadochron. Zawracamy. No i nie trafia. Might not have Dobrze. mentioned. I've given you experimental device GE64. Bavarian base planted explosive. We'll start with the bridge then. Zrobiłeś, Easy. Dobra.
Mam materiał wybuchowy. Jak to mam? Tu. Co ty to durnie robisz? To jest podłożone. Jak to mam podłożyć do cholery? To porażka. Jak tyś to easy zrobił? Trzeci raz to przechodzę, kurczę. Było czwarty już. Hey, Dima. This wingsuit isn't bad. Might not have mentioned. I've given you experimental device GE64, Bavarian base planted explosive. We'll start with the bridge then. Dobra. Co jest podłożone? To nie jest podłożone. Jak to tu mam podłożyć niby? Aha, dobra. Tak czy inaczej.
To porażka. Easy nie wiem. Nie mam pojęcia jak to on zrobi. Jeszcze raz spróbuję. Hey, Dima. This wingsuit isn't bad. Might not have mentioned. I've given you experimental device GE64, Bavarian base-planted explosive. We'll start with the bridge then. A? Niby jak to mam podłożyć? No mam wybrane. I co teraz mam zrobić? Gdzie się mam teraz udać? Ta strona. Porażka. Oj, nie wiem. Nie mam pojęcia jak to zrobić. Na serio. Nie wiem o co chodzi. Kiedy to mam podłożyć? Czy coś? No nie mam pojęcia. Dzięki Easy, trzymaj się. Ja też za chwilę kończę. Jeszcze tego asasina zobaczę i będę uciekał. Także może jutro sobie coś pyknemy. A razem wspólnie. Co tu tego nie idzie wyjść? Ale główne. Aha. Pomiń. A co tu mamy? Tak, fajna gierka. No ale tutaj widzieliście sami. Misja mnie rozwaliła. Czekajcie. Zobaczymy. Obejrzymy tego asasina. Tak, jeszcze 5 minut po gromie.
5 minutek. Opcje sobie zapisuję. Aha. Obraz. Co tu możemy w obrazie? Świeć. Jakie pierdy. O, przepraszam. Mhm. A. Tak, zgadza się. Danych 2, 3, 8, 6. Rozpoczynamy. No może tak lepiej bez kamerki tutaj będzie. The parcel is with the Templar Admiral on the lead ship, Captain. Once he gives the orders, it will be lost. The parcel itself is less interesting than its intended recipient. Let's eliminate this errand boy, Admiral, and unmask the true Templar threat. When I became an assassin, I swore to leave piracy behind. But the old methods have served the Creed more than once. Everything is permitted after all, Captain. Aye, and often it is necessary. Loose all and trim sharp to the wind! Haul in the stunsails! They've hit us! Chris! Stay out of range of it! Another one down! Take it, David, here! Mortars incoming! Fire! Trim the yards off the wind! Run out and Repairs will take time! Co, mam przed nimi uciekać, czy co? Teraz już nie wiem. We've been touched!
These are sticks! Stay out of range, are they? Mortars! Loose all! Let's move! Got us that time! Ay, ay, Let's ay. put some iron in us, but nothing better! Here it comes! Let's hit it! No! Ready? Enemies firing! Down me, please! Straight to the teeth! Shorten sail! Stay out Get of off range. the squall! One more direct hit, and we're for the deep! Ready to bark, Captain! Fire! Fire! Stay out of range, are they? Fire! There's more and close! Get the shot, Captain! Fire! Every last scrap of duck on the wind! Oj, oj, oj. We're almost Goran for the deep! No niestety. The parcel is with the Templar Admiral on the lead ship, Captain. Once he gives the orders, it will be lost. The parcel itself is less interesting than its intended recipient. Let's eliminate this errand boy Admiral Dobra. and unmask the true Templar threat. O nie, jest późno, jest już bardzo zmęczony. When I became an assassin, I swore to leave piracy behind. But the old methods have served the creed more than once. Ogólnie co powiem na temat tej gierki? Assassina. Aye, Fajnie. and often it is necessary. Spoko, fajna grafika. Station sailors! Ready to fire! Mortars! Brace! O, You'll find the ship, Badewale! Fire! Take it down at 10! Almost ready! Stay out of range! All sails! She'll no take it! pirate! No Fire! so Fire! Fire! Waste a good shot! Shoot at Fire! them! Use them against us! Mortars incoming! Be careful of them! We can't take on those guns, Adewale! Got us that time! Fire! Working! Fire! Ready here! They're firing a volley! Fire! Fire! Ready, Captain! Fire! no. Mortars are they! Stay out of range, are they? Fire! Prepare! Fire! We take time! Fire! Fire! Ready here! Let's hit us! Fire! Hit from range! Fire! Incoming! The hell, Mate! We'll break up! Got us that time! Sailors!
On your mark, Captain! Fire! Fire! Missed! Ready, Captain! Fire! Keep at water bows! Don't let her wrap us! Fire! Mr. Bonda! Ready! Fire! Fire! Down! Fire! Dobra, udało się. Ja muszę jak się skupić nad tym. Siema, siema. Black's Flag? Nie wiem, o co chodzi, Radziu. Radziu, o co ci tam chodziło? Aha. Captain to the briny. Chyba nie. Aha. A? No, problem w ukryciu. Ale nie musimy się ukrywać. No, o, ja cię kręcę. To tu do mnie wpadł. Witam, witam. Siemka, żyję. Już troszeczkę zmęczony jestem, wiesz? Jeszcze w domu była robota i... Ale żyję. Coś tam próbuję wieczorem jeszcze pograć. O co tu chodzi teraz? Jest tutaj na miejscu. Aha, to nie jest to. Dobra, jesteś tutaj na miejscu. A co się stało, Peter? Kurczę, weź się nie przejmuj, wszystko będzie dobrze, mówię ci. Co tu kurczę? Jak tu to? Ups.
o, to nie ten klawisz. No spoko, spoko. Tam kiedyś jak będzie okazja. Dobra. Jest tak okej. Tak mam dotrzeć, bo nie wiem, o co chodzi. Na serio nie wiem, o co chodzi. A, Peter, na pewno będzie dobrze, nie martw się. Kurczę, no. No jest tutaj na miejscu. No to chyba będziemy musieli prywatnie faktycznie porozmawiać, wiesz? No i wiesz co, powiem ci, że też w życiu miałem czekaj, jeszcze raz to muszę wejść. Jest tak pogubiony. Opcje. No jest tak tutaj. Aha. A potem tak bywa, wiesz? To jest właśnie najgorsze po rozstaniu, jak osoby się nie umieją dogadać. Kurczę.
Albo... Już wiem chyba, co powinienem zrobić statkiem, tam dopłynąć. Mój błąd, może. Wiesz co ci powiem, co do właśnie tej sprawy? No, też miałem wcześniej takie przypadki, że po rozstaniu to byłem najgorszym człowiekiem i no było mi bardzo przykro, że ktoś po prostu mnie tak ocenia, że nie wiadomo kim jesteś, jakimś zwyrodnialcem. A ci powiem, już miałem kończyć, wiesz? Ale kurczę, zaszczyt fajny, że wpadłeś ty do mnie. Bo będę musiał to jeszcze raz odpalić, bo widzę, że coś namieszałeś. Dobra. Jeszcze raz. Captain's help! Unfurl mains! Let's move! Faktycznie tak to miało być. Ale siara. Hold them in! Get off the wind! Down's the man, Seller! Anchor! Tam głupi płynął. Ja pierdzielę. O. Oh fuck. Ale nie. Wypłynąć. Dobra. Gdzieś jest beczka.
tak, murzynom to powinno... A! Co ty to robisz, łobuzie jeden? Tak, to powinno być. Dobra. I teraz powinien... Coś tu, jakieś skrzynie powinny być. Sprawdzam. Gdzie jest ta skrzynia? Dobra. No bo mi się już nie uda. Nie, bo już powietrza nie ma. Nie wiem, gdzie ta skrzynia jest. Dobra. No nie wyszło. Ready to bark, Captain. Kurczę, jeszcze raz to przechodzić. No, rekin tam był. Załatwił mnie. Na priv, ale jak? Czekaj, na Facebooku byś chciał, czy? Get the man's free! Let loose the man! Clue up! Clue up! To Peter, jak byś chciał porozmawiać? Aha. Wiesz co, nie mam właśnie Skype'a. Jedynie co mam to Messenger. Na Messengerze jedynie.
Okej, zaraz coś wymyślaj, no. Pozwól mi opanować to. Okej, ta skrzynia jest otwarta. Jeszcze jedna gdzieś tu jest. No, może być po drugiej stronie albo jakaś. A, jest. Gdzie ona tu jest? Kurde, mam nadzieję, że zdążę do tej beczki. Czekaj, zaraz to opanujemy. No chyba tego nie zrobię. Pierońskie rekiny. Gdzie jest ta skrzynia? Kaj ta skrzynia. Wyżej. No chyba ktoś będzie kaleką. Dobra. Masz mało życia. Ale jaka jest ta skrzynia? Tu może w środku. Ja pierdzielę, jest. Dobra, wszystko. Przeżyj. Kuźwa. Dobra, nie. To już na dzisiaj wystarczy. To już jest późno. Już mi tego grania na dzisiaj wystarczy. Tyle razy przechodzi jedno i to samo. No tak, po prostu, że chcę oglądał. Jak te gry wychodzą, wyglądają. Spoko. To ja tam za chwilę, Peter, do ciebie napiszę. Tutaj skończę ten stream. Dobra, to nic. Dzięki za dzisiaj. Do jutra, jak się uda. Trzymajcie się, cześć.